99. Baik, di sini saya akan melakukan praktek pernafasan dalam dan batuk efektif. Baik Ibu, perkenalkan saya perawat Debbie yang bertugas pada pagi hari ini. Baik Ibu, saya akan melakukan pemeriksaan pernafasan dalam dan batuk efektif. Baik Ibu, bisa duduk terlebih dahulu. Baik, saya akan menaruh bantal pada Ibu. Baik Ibu, di sini Ibu bisa tarik nafas selama 4 detik dan menahannya selama 2 detik, lalu dihembuskan secara perlahan. Dan Ibu menyongsong mulut Ibu. Baik Ibu, Ibu bisa tarik nafas selama 4 detik, lalu menahannya selama 2 detik, lalu dihembuskan secara perlahan, dan Ibu bisa mengenyangkan. Terlebih dahulu, baik Ibu, saya simpan tangannya di sini, dan tangannya di bantal. Oke Ibu, bisa tarik nafasnya dimulai. Baik Ibu, bisa diulang sekali lagi. Baik Ibu, saya akan mengalas bantalnya. Dan Ibu bisa memegang tempat utum atau dahi Ibu. Baik Ibu, bisa diulang lagi sekali lagi, lalu batukkan dahaknya. Oke Bu, baik Bu, bisa dibersihkan ya. Oke, baik, saya rapikan dulu ya Ibu. Baik Ibu, bisa kembali berbaring. Oke, baik, itulah tadi video praktek pernafasan dalam dan batuk efektif. Terima kasih.